Oke, ini hari yang kurang cerah, tapi hati saya cerah. Saya jalan-jalan ke markas Sepeda Liar Kesiut. Markas Sepeda Liar. Mas, piye iki Mas? Nah balik sering itu loncat Mas. Hagatnya lagi lewat. Makasih. Mas kencang lah kasih makan Mas. Sing nawang. Seni tuh Mas. Wis, woi. Ya, saya nawang tikungan. Wih. Percobaan pertama saya kaku sekali. Ayo coba sekali lagi. Kali ini arusnya lebih lemes. Yo, gas. What?
Agatnya lagi lewat. Saya ngorahin di pala do gap itu. Ada gap cenik itu. Mini bike park sepeda liar keren sekali. Drop-drop kecilnya sangat cocok untuk pemula seperti saya. Suksma, Semeton, sepeda liar. Sampai berjumpa kembali.